algo existe. Que nosotros no lo captemos no quiere decir que no exista. Porque tú captas un sonido, tú tienes un nivel de audición X, ¿ves? Yo grito más, me escuchan más, ¿verdad? Bien. Y si yo bajo un poco el tono, hay otras personas que también lo escuchan, todavía aún. Pero si lo bajo mucho, ¿quién me va a escuchar? Pues a lo mejor, mira, me escucha tu perro, tu gato, tu pájaro, ¿ves? Ellos escuchan más bajo todavía. Vale. Pues el desierto tiene esa capacidad, aparte de otras. Que el silencio, cuando tú lo oigas tranquilamente, aparte de... Ay, me estoy escuchando hasta el corazón, dices tú. Vale. O aparte de ti, que ya los ruidos tuyos te los conoces, empieza a oír incluso el movimiento de la arena, no al lado, lejos. Algo que se mueve. En el desierto algo que se mueve. Algo que se mueve. Quizás la repetición de aquella palmerilla que había allí en el final, la repetición, ¿no? Como un eco. La repetición de la onda, nada más, un eco no, ¿vale? Pero la repetición viene para acá. Y ya vas encontrándote un poco más acompañada. Pues la vida es exactamente igual, amigo. Estás en tu casa y empiezas a oír sonidos que, bueno, ya los conocemos de todos los vecinos. Pero ¿y el tuyo? Randú, África y encarna esos tres